Ilori Super Eagles zintshatsheli zetumente yesikhumbuzo sikaLukhanya Kota ukubetha iqela laseHwange City Pirates FC ngamanqaku 2 kwelinye kumdlalo wamagqibela kankqoyi. Isiqinga sokuqala siphele zihamba phambili Eagles ngenqaku elinye, kodwa kwesisibini isiqingatha Eagles sibonise ukuzimisela ngokufaka inqaku lesibini libethela isikhwenkwane. Umqeqeshi weSuper Eagles uMlungisi Mathole uthi bayavuya bephumelele. I'm very glad for my team and I'm very glad for the guys. This is the first time we won this cup. We tried for a few years back, we didn't make it. Now, when we started for this tournament, we are prepared very well that we can win the tournament. From now, we learn many things here. From now to go forward, we think we're gonna take this team to the high level because we are playing in the Super League. So that's why I said we're gonna take this team to the highest level because the way we play, it's very good. The players, they are very excellent. Ukapteni weqela uAviwe Mathole uthi ibancedile into yokusebenzisana beleli qela. Vuya ndinogcobo because I was telling Amajita from Echimini, I was leading it training that bafethu, this is our chance. Yabo, it's do or die. No bangubani now phambi kwethu. Siyofela kuye khona. Yabo. So that's the thing, there's motivation. Kumachita motivation, then discipline. Balekile khona. So that's why we win the tournament. Omele uSafa Igorha uMongezi Khatshiwe uthi kuluncedo kuba nezitumente ezikumila kunje. To us as Safa Igorha, it's very important to have this tournament because it also speaks to our community members to be safe on the streets. So it's also a campaign, more especially in this time of the year, whereby we experience a lot of accidents on the roads. Umqhuquzeli wale tumente uthi le midlalo izama ukuncedisana nolutsha kuba luhlale emidlalweni. Ke sawube sihleli singabazali bakhe sabona into yokuba ngabana in his memory masenze itrust and also sithi sakugqiba ngento ebeyithanda to honor him senze i-tournament i-speed awareness campaign engegama lakhe sizame ke phofu ke ukulumkisa abasebenzisi bendlela nabaqhubi kwakunye nabahambi ngenyawo ukuthi mabaqale ezindleleni kuba ke isantya okanye i-speed siyabulala. Ubelantingane okucala ezobugcisa kunye nenkcubeko uthi ezemidlalo ziyanceda kwaye sinale ihlumelo ekuhlaleni. Luphuhliso kakhulu, phuhlisa isport kangoba siyaqala uba supporta kulo nyaka mali ne. So eyona njongo yethu kuba siphumelele kwi grassroots, usupporta isport sidevelope kangoba emva kwale tumente sijonga uthetha-thethana nabaququzeli ukuba mhlawumbi si-include namanina kuba sifuna isport sibe inclusive kumntu wonke. So sidlala loo ndima ukudevelopha isport siqhubekeke singafi siriche netuka nee-goals department ze-social cohesion njengoba uTata uMandela wayesitsho uba isport siyayunayitha imiphakathi. So indima yethu leyo siyidlalayo kumphakathi weSaraburma. Ilori Super Eagles ziphumelela indebe, impahla yokudlala, imbasa zegolide kunye nama-15,000 ze yona iCity Pirates yafumana imbasa zesilver kunye nama-7,000. Kwindaba ze-MPK TV ndinguLinge Gcwabe eThornhill.